Kidam tang phai kuni ni phai in coroner cap ani kang sam por phai phora chitim apor malom APHLC Bokajan LA Lapen Borjan Constituency Committee chilang pet pen kalitang Bidya Singh lek thia phan kachima tha lapen ahema soratum ningduk ning oyahut ningduk kachipi dun thu ajamek HDP bazar along kideng pon APHLC TDP Youth Amaipu Ser Singh B APHLC Bokajan LA Amaipu Samson Teron Organizing Secretary Joy Singh Langni APHLC Borjan Kongchun Bang Men Singh Timung Organizing Secretary Dison Teron Lapen Pinnangan APHLC Asongjapo Songjapiatum Chetong Pon Milur ke kai pen mini disia phan ingsamri pen kachiki moja mek deng ponlo APHLC Bokajan LA Amaipu Samson Teron pen BJP team Karbianglong ke chari ke thek themati anu kachiden pon pe joinisi Forest along a Chokumar amithanga duty kachiklem bom khutsia plan damnanglo Karlitang lek the sang ho acham dam deng ko Karbianglong Autonomous Council aphan media hoipen alang tuning riponlo halabang so hawar kisung ke pholam bonta anu cheden pon pederlo nona bangke Karlitang Bidya Singh lek the ahema soratuma phan Karbianglong Autonomous Council pen sakuri Vivek Nangjipu ke hang padupon Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ahoy putha kaning jethu Mukrolong Thengpi Kangkhula pen Forest Department atum angbong kacheteng kheng adim lake Meghalaya arlo sidopu kipo alam thea puthak pin rempon APHLC pentame adimaklong along humri damlo Mukro lake West Karbianglong arlo si dopame bonda Karbianglong Autonomous Council ke chare atum labang so puthak kupio potsi dodon joylo mate arlo alam give and take mate kipi kedeng apolisi Meghalaya State pen dokok maputa karju padupon ake hai tuliram long hang ke japon tim Karbianglong punakok bo alang litum arju ba alang litum labangso alang li kachuning ria statement le alang tum dengpon posante pini Karlitang Bidya Singh lekhe ke apran damnang ni derji polo lasi non ke apran dam julo posi non ke tungge pereng thuoi ke gunelu lasi nili tum kachuning ria bangela hello alang li somar dolang non lapen achora tum dolang a family tum dolang posi alangli alar alang le ka chivoy julo nasinon alar bangke ahemosor dolang posi ahemosor phan bang goreng piponang po council sector lapen dipholong railway station akung aron repen ke dotoma phan Karbianglong Autonomous Council pen ke tharle po lasi latum ke che atuma phan ke thekiding Karbiara datum halatuma phan dimplong ke chakpon pe deja phan kachuningri padupon ande pini Assam Chief Minister na where is Himanta Biswa Sarma why he is keeping quiet ame ke jang por manon lasi ni tumge Karbianglong ara tumge tumar junang kokko athema non APHLC ke tume opposition sidame ke claim back nangje bang ke malo plongte lake ruling atum ruling tum ben komalo sarkar ke chari tumsi la tumsi ajjala solution le wan ji sita alang tume si claim nahi non bang ke kidu ke lak ara thomhan bang ke panung pon ko kason sing ke non ki sunge photum han bang ke bidigang ko kason lo and then non komalo lamthi kaning je don lang Dilai pen Bijoy Rongpi Karbianglong Live